Tu teh buat. Satu, duo, tigo. Adolah wawi ruponyo demo, rambut eka sanggun selik bungo, pakaie baju kurung, kepalo pulok tudung, itulah anok daro Kapok Ilir. Satu, duo, tigo. Cuboan. Sama-sama. Hari-hari sudoh kijo lah. Jange duk tiok lamo. Satu, duo, tigo bunyi sini. Ha. Satu, duo, tigo, cuboan. Ilir. Ha, tu bunyinyo kereto. Kereto mano? Belake, kereto sodok. Ha. Maso dio dah penyakit ko ninggal, dio sakit, dio mari sakit denge sereto-mereto. Belah mano-mano pun kito bimbe, mugo lain dok kito bimbe. Satu pado ke kucing kito seko dio kito takdok dio nok make nasi, ambik mano. Ha, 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 ha. Ha, weh, denga belako, weh. Tue-tue dah pue sekalie, weh. Kecik besa tuo mudo, weh. Kalu tubik hari ni ambo igak, weh, sebab ha lah, weh, ambo nok royak, weh. Tue-tue dah pue-pue, weh. Jange tubik luar, weh. Jange tubik luar. Ambo igak, weh. Ambo igak sebab kito ni menteri royak doh, weh. Keno duk rumoh, weh. Kito jago kito, weh. Abe yo. Ambo tengok abe yo. Buke ore jua ike abe yo. Datuk, ore nok melelu bare ni. Buke nok melelu bare. Polis duk royak denge terak dio, corona virus, corona virus. Corona virus penyakit lo ni. Penyakit lo ni. Berat kalu mari kapong kito doh penyakit ni kito tok napok. Ha, hari ni jange tubik masuk alo keluar. Dio tubik masuk alo keluar, tok dio kedio tak bodeh di kedio keno tangkak, keno gigak. Ambo rusi sekaro je abe yo abe mak ni. Ambo rusi gapo dio ni. Abe mak seminggu doh tok kelik. Bunyi kato kijo kotrik rumoh batu. Dak kijo kotrik dah abe yo, buke kato ore Malaysia belako. Ore negaro luar pado, hok tu yang ambo duk rusi abe yo. Rusi apo kito duk tigo ore ni gak mati sore utuh. Bakpo pulok? Buleh namoh nasi. Oh, kok tu. Berat sangat penyakit ko ni. Penyakit gapo dio abe yo? Penyakit kerano virus ni berat. Gapo dio? Tulah, hok duk siar dale TV, siar dale radio, kerano virus ni berat. Buke kerano virus. Virus corona. Podo lo jah, kito ambik palo hok ruh gak, pah tu gak kito kube kok mano pun. Lari tajuk ore corona dio kerano, malu kok ore lah macam tu. Ai benci lah cakap macam tu. Said. Gini hik, aku nak tanyo satu perkaro hik. Gapo dio pulok? Yo nyakit goni aku nak tanyo mu hik. Lagu mano yo buleh jadi keno, jadi melebok ni cemo royak? Dio gini abe yo, nyakit goni ke, dio tak leh nok duduk dekak-dekak. Dio tak leh nok duduk berepek-repek. Dio gi jakit. Dio gi jakit kok ore tu, jakit kok ore ni. Jadi tak leh duk dekak. Tak leh duk dekak. Sabab aku relo bue doh bini aku. Lamo doh aku tak duk dekak dio bini aku. Masuk 2 tahun ni doh saat ni. Ho, bini abe yo mati. Oh, kecek buah budok kak lutu. Nok duk dekak wan, nok bini mati. Oh, dah kalu tak mati pun aku nok duk jauh jugok. Penyakit virus corona ni berat Said, berat Said. Berat mugo kito tak napok. Dio keno duk mito-mito dio kato ke. Duk mito di jauh mano? Sebatu lah. Bakpo tak royak ni belah batu Said, kecek macam tu nok yo. Kito tanyo tok reti semati. Jadi gini, ambo nok royak ke abe yo satu perkaro, perkaro hok ambo royak ni ore minat belako kaki dio. Minat gapo dio hik, mu nok royak satu perkaro. Ni lah sebab kito rusi lah abe yo, nok make, nok minum keda kopi tutup. Kito malah nok diri nok wak lagu mano abe yo? Kalu mu rusi hok tu, tak payoh rusi lah Said. Bakpo abe yo? Dio buleh oda kito nok make gapo, oda nge talipon, duk juluk, ore wak mari kuih. Oh, buleh oda yo? Buleh oda lah saing. Ha, mu nok oda hari ni, ha, tak apo, keda kopi tak dok pun kito oda kan. Saing tanyo woyoh. Saing tanyo woyoh dulu. Saing tanyo, Abe Yoh oda denge hok mano? Deh. Abe Yoh oda denge hok mano? Ha, dio keno tanyo denge hok mano. Okey. Ambo nok tanyo Be Yoh ni, dio oda lagu mano Be Yoh, cubo royak? Dio oda gini, huk tek nok royak bui. Sapa rumoh, huk tek, huk tek, aku tok apo pehe jugok. Huk tek degak tok payoh kito gi sendiri, dio ata rumoh kito. Ha, mu nok oda denge huk tek tek, eh? Ado sayo oda sayo, mu nok gapo dio? Cemek ado cemek. Cemek ngok mesek ke tu. Assalamualaikum. Acu pigi tengok. Bare sapa doh saing, sabak kato hari oda. Bare sapa doh pio? Sapa doh, aku oda seminggu doh baru sapa doh yo bui. Acu kelih ore naik go dio pio? Mano aku tengok. Pade lah saing. Bak apo pio? Dio wak mari nasi goreng denge jale kaki. Hok tu betul-betul aku oda seminggu doh saing. Perut aku degak kecik geruk-gerik, geruk-gerik nok make nasi goreng dio. Lepah tu, dio wak mari jale kaki saing. Ore tok apo. Abe Yoh. Apo pulo ni? Abe Yoh oda denge baru di sini. Oda. Pade lah lamo sapa seminggu pun dio ore tok napok Abe Yoh. Mano dio? Tu dio tu. Aloh, nok make nasi goreng pun tok raso hati. Ore ngata pulok tok napok mato, paka kito nok keji. Pade lah seminggu baru sapa nasi goreng pun. Oh, kalu dio ni dio lambak sungguh lah, tidok moto kereto, dio denge jale kaki yo. Ni dikecek penyakit ni berak, Mak. Penyakit ko dio yo? Penyakit coronavirus ni, Mak, mu tetu tu, Mak. Aduh, kijo lah. Berak yo, berak yo. Berak kaloh, Mak. Sudoh kijo lah. Pade aku tido tok nero pun male. Tido tok nero yo. Mu tok nero tido tu, alamak tu. Tok nero tido yo. Sedak pukul 8 gak. Sedak pukul 6 pagi. Baik. Tok nero lah pado nero. Penyakit mu ni penyakit coronavirus ni, Mak. Mu keno hati-hati sikit, Mak. Sebab aku denga air soro tu batuk tok molek, Mak. Sapo dio molek batuk? Semuo ore tok molek belako. Aku cuma batuk sekali. Tok sir batuk. Tok sir batuk, dio tengok camak. Sapa butir mato tu luli-luli dio. Oh. Abe Mak. Baik dio. Abe Mak keno gi teh ni. Kalu Abe Mak tok teh, mati ore rama ni. Kalu tok teh, kalu tok teh rama ore mati. Sekak mati Abe Mak sore tak apo. Saing. Penyakit ko ni berak ni. Berak lah Abe Mak, sebab kito tok napok kelih dio. Kaba-kaba gak keno. Kalu kelih dio, ha? Buleh tengok, aku nok gi teh. Aduh, sedak nok gi teh. Ikut dio lah. He, mu kato dio samak ke. Berak kaloh ni, ingak belako puok-puok kito. Ingak belako puok kito, keno hati-hati, jange derak kosi, keno duk kat rumoh, kito jago kito, demo jago demo. Terimo kasih. Like, share. Like. Like, share, subscribe. Like, share. Like, share apo doh? Like, share. Hanya kato like, share. Like dulu. Like, subscribe, share. Like, share. Aduh. Like, share. Aduh. Saudara dan saudari, anak-anak dan juga cucu-cucu. Denga ambo nok royak laksam. Go dio ni, aku denga napok puloh nak tekok-tekok. Tu dio, dio. Ambo nok royak ni laksan. Oh, laksan. Aku sambung pulo. Cendol. Hejo. Jange lupo, tuan-tuan dan puan-puan, like channel kito ini. Terimo kasih. Jange lupo tuan-tuan dan puan-puan, like, share channel kito. Tu baru jelah molek. Jange lupo tuan-tuan, like, share channel kito. Lain sikit.